Noma ungabuya lembuzi. Ngithe ngishumala mina endaweni yaseThembisa. Ngathi noma ngathi ngiphuma lapha uthi bafundisi unyaka inhloko yokufunela intanka yemoto yakho. Ufike uyithaye full tank kodwa ngikuthembe. Andize ngibona isithelo sakho. Ngoba inkinga ibe yodwa. Ngihamba egcwele ibhuti yamfundisi kaGrozana. Mfundisi banguthenga sale bokuthi angikuthembi. Johane mina izabo ezinyo ngitshele ngoba kubaleke ngiyanibona senijikile kodwa ngicela ukubona isithelo. Amen. Kulomela ngoba ngithi asithenge isithelo. Indawo yokufikile yini? Eshita ehamba njani? Kanti ibatha awuliboni yini? Hayi bo. Hayi nyathi, ibatha awuliboni yini? Le nto ohamba njengomankalankala le, ayiqondanga le nto. Izamosha umsebenzi sasa le. Hayi iphuze, qonda wena. Bazalwane, yibani strong in the Lord. Yibani strong in the Lord. NoJesu naye 40 days, 40 nights ekufasting. Sathane wafika. So be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Qondisa. Isikhathi esisibisa ngoba mina siyangisabisa ngendlela ukuthi sidlala ngakhona. Amagama enkosi. Sesise ngathi into kaNkulunkulu into yebhizinisi. Akuseyinto kaNkulunkulu kodwa sekuyinto yethu. Sayibhizinisi. ISodoma neGomora yachithwa. Ichithwa bakuthi amadewa wasokulalana indoda lendoda. Uthatha usabela ubuye naye wena uthi indoda yakho. Yathi sivume intshebe zisazintshebe. Yikho esenzile iSodoma neGomora. Kungathi lokhu sokuzalana asakuvumi lokho. Uyachitha nje. Nathi manje in this generation akusekude. Yenza okwenzayo ngendlela oyenza ngayo kodwa akusekude. Amagama lenkosi. Haleluya. Siba sesihlabelela. Sokusethu sithi wobanjani? Wobanjani sesihlezi noJesu sesimbona. Sesimbona ngamanxeba ezandleni mayebi. Mayebizwa amagama abangcwele kambe lami. Kambe lami ngizolithola likhona obanjani obanjani sesihlezi noJesu sesimbona sesimbona ngamanxeba ezandleni umayebi mayebizwa amagama abangcwele kambe lami kambe lami ngizolithola likhona Igama lenkosi malibongwe. I-right councillor ine-discretion yasesontweni yena le isigijimisa kakhulu singabazalwane ukuthi kune-registration esontweni umfundisi uyasho igama lami laqala noma ngumhlangano imali njengoba kuthiwa kunomhlangano otshaya imali yimi engikhipha kuqala i-right le kodwa kuleyana yasemazulwini khona yini ngoba le ayizukuyikhilamulela le ayizukukhipha uyokhishwa yeliyana yengane Lelo lenkosi. Umuntu kuchumayela kuwa amadimoni ayizukukhipha kuliya. Ngoba uJesu ungawabatsheli. Wathi nizofika lithi hey kathi awusasingenisi sasichumayela kuphila abantu sichumayela athi sukani kini lapho nabefika. Hambani niye lapho nasebenzela khona. Abanye bethu sihleli la asisebenzeli khona. Wena sisebenzela khona. Sazoba buhlungu. Sesibona amancwadi zakho. Sebizwa amagama. Ukuba mangathi hayi into lami iqala ngozethi njengoba ngingumuzi mhlawumbe lisase liyeza liyeza kade hayi sokuhanjiswa sokuphelile. Igama lenkosi malibonga. Hallelujah. The time that we're living in, we're living in a grace period time. Khasomusa. Ungasithathi ngeze. Ungasiphathi ukuthi nje nje ube ngomuwo noma sonto. Ungabona amasonto. Ungabona amasonto uzosala lesonto. Ngeshwa-ke la ngebhadi lapha ingilutshwane ngibone ubhuti laphana nala ubhuku i-t-shirt ye-Christian Life. Angikaboni abaningi abegama lenkosi, kodwa sala uniform fowethu. Uma ukuthi ugqoke uniform, wathenga uniform, ukuthi uthe ithengiswa uzotholakala imali ukusiza umfundisi, wayithenga kuqala, wathi ingu-250, wona wakhipha 300, wathi keep change. Kodwa le ngeke ukukulamlela aliwegama lenkosi ukuthi lishaye uniform, bantwana benkosi, lihlabelela, sigqume, sidume, sijuluke, akuthi selifikile. Uthi umpostoli Paul mayekhuluma kamnandi engajake ndawo, kuthi bazalwane bamabahle, angisho ukuthi nasengiqedi sengiphelele, kodwa nami ngithi ngiyalwisela ukuthi ngisengishumayele kangaka bangingazitholi sengisele ngokusazosaleka. Ayi, amen, sazosaleka kumangalisa. Siyofika sesibadinga abanye, mhlawumbe ufuna udingana lami, uthi kathi umfundisi uNyathi uphi, uphi, ungize ngikhwaza emgodini omnyama ngalamkhawulo, uthi hayi bazalwane, asiphileni kahle, kodwa bangisuka la yibo oqala. Kanti uthe sihambe kahle siqonde, bathi wenzani wena? Uthi yenzani njengoba ngikhuluma, ningenzi njengoba ngisenza. Ivangeli elithunyelwa kulamalanga magoba mnede badalani, ningenzi njengoba ngisenza, yenzani njengoba ngikhuluma. Angabe ngimzonda kabi umuntu ophatha inkonzo yomnikelo enganikeli. Ngabe ngimzonda kabi umuntu okhuluma ngeshumi kodwa engathandi. Fushela abanye, wena usale phandle uzamandla. Ayinamandla into yakho. Awuyenzi silandele emva kwakho. Baba igama lenkosi. Hallelujah. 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 Hayi ambathandekayo. Isekhona kodwa emini. Isekhona bazalwane. Asiyiqondiseni lento bathandekayo bami. Asiyilungiseni izihlobo zami lezi. Hayi amen bangcwele. Hayi amen bathandekayo. Singahlangani bakusibindi kwamama uyangihlekisa ngale. Bese uthi hayi mfundisi uyigcine khona kuyiwami ubone khona ungasadluli la. Ayiphele le nto. Ukhamfotani ndalo eziroma. Ayiphele lento, ukhamfotani eziroma. Hayi futhi.